Hann er bara rétt að koma, hann kemur ekkert alltaf, hann kemur ekkert mjög seint. Enga keppningarleiki á þessu spjalli. Það er alltaf kaffi.
Ég merki rauðabólinn. Ég lét merkja rauðabólinn. Já, þannig að það segir þetta hafa. Já. Já, og mamma er það. Já. Í hérna, verður tók, verður tókbóli. Já. Já, hinn var og verður. Ég veit ekki, sko.
Það getur ekki hér á
altså, á að mæta líka uppi. Já. Aðeins sem eru spjallið 9 og sviði ég og Pétur, Stefán Baldvin, Garðar Arnar og Barði og Bjarni. Einhver að taka hérna liðablaðið. Þannig. Ég spjaldi 11 og 12. Siggi Pál og Gunnar, Hörður og Björnsteinar, Hanne Eiríks og Óli T. H. og Atli Már og Brynja. Það er vel, þetta taka það auðvitað blað. Rið C, á spjaldi 13, Sigurður H. og Aggi, Ágúst og Sverrir, Guðmundur Valur og Atli Þorberg, á spjaldi 13. Rið D, á spjaldi 14, Ási Stefán, Gunnar Stig og Eiríkur Már, Halldór og Gylfi. Rið E, á spjaldi 17, Patrikur Baldvin, Rúnar Guðjón og Lúkas og Gunnar Geir. Þetta er taka blaðið. F-rið, spjaldi 19, Harfeld og Kristján, Rauðmórður og Viktor, Alexander Alex Máni. Spjaldi 19. G-rið, á spjaldi 1, Haraldur Vítor, Siggi Allan Gummi, Viðar og Sigurður. Spjaldi 1. Og spjaldið A á spjaldi 3, Garðar Friðrik, Hólmar Árni, Bjarki Hagi. Þetta er það ég. Spjaldbúrin tveir þeirra. Þeir A á spjaldi 15 og 16, Brynja Harpa, Sólveig, Tinda Binna og Sandra og Arnur. Og D á spjaldi 5 og 6, Svanna Árgís, Egil og Sísi, Oktavía Petra og Sara og Berglind. Á spjaldi 5 og 6. Reynum með að byrja bara fljótlega eftir klukkan 10. Þannig erum við klárir. Þannig segir ég bara gangi ykkur vel. Game on. Það er eitt viðbót. Riðillinn, Tjarnarriðillinn hérna, Arnór Jón. Við fáum skrifa, við byrjum einu leik í einu, svo fáum við skrifara fyrir ykkur þeirra fyrir góð, Tjarnarriðillinn. Þannig að gangi allt spöld.
Byrjum við aftára, við erum spjall 16. Hérna fyrir fram spjöldin. Hvort þið sést ekki hann? Nei. Oh yeah, you're not gonna Engin stemming á þessari mynd. Félag Reykjavíkur á myndataka, Félag Reykjavíkur myndataka er á spjaldi 15-16. Vá, getur ekki öll í skólum það? Siggi? Ekki að byrja þig? Það er ekki lífa hún. Vandar ekki fjóra? Vandar 3? Vandar 2? Hverja vandar eitthvað? Gaman að skrifa, gengur
Kamil, hann að skrifa. Þetta er bara fyrsta. Já, þessi við erum hér. Nefnum við næsta svona. Brynja, hvað velur þú? Það er þetta tels. Hvað tökum við margar? 6. Gerðu bara eins og ég hafa skiptið. Já, það kannski síðan. Já, ég er svona með á einhverja punkta hérna í þessu. Ég er bara að sála þetta, maður alls ekki þrjóð. Nei. Hvað byrjar þau?
Vel gert. Já. Jesús minn. Fyrsti leikur er alltaf. Okay. Nítján. Nei, alveg. Geggjuð harpa. Ekki núna. Nei, alls ekki. Ég er nefnilega stressað frekar en það hugsa. Hvað skáða mikið? Já, það er ekki með kúl. You can do it. Testa það. Bara testa það. Nei, nei. Svo rosalega grænt, ég veit þetta. Er inn í átta? Inn í átta, já. Er það þrír? Já. Já, allt í lagi, doppelt tveir. Næ, vel gert. Já, það er
Bíddu. Það hóð fyrir einnig, það er vond. Meðan.
ósjálfrátt að grípa í hornið. Symbol 14. Já, ég reyna. Triple 16, nei, 16. Nei. 9. 9, já. Doppel 9. Já, það er rétt. Segja það, endur alltaf í nákvæmlega tefnilegir. En að slá inn til þess. Nei, það er ótrúlega. Nei, koma svo. Nei, annars sko þeir. Alltaf hótt ég alltaf. Já, Bylgja. Þetta kom. Nákvæmlega. Bara vó, þetta kom upp. Þetta var ekki skemmt. Skiptuðu, svissuðu þið? Gjöð.
ég segja það. Já, mjög lengi að vakna. Hann er svolítið að kasta mótana. Gjör svo vel. Næstu því. Þetta var aðeins vel. Þetta var ekki þrýr. Slæta er smá í þrjúr með það. Ég vakna á snabbt. Ég er að segja það. Hvað var það? 6? Nei, fyrir 7. Já, vá. Fyrir 7. Ég rosa mikið ráma. Sama? Er þetta gríninu það? Þetta er mjög vel. Ég er vel.
sálar, eitthvað svoleiðis. Já, þetta var bara ekki gott. Nei, nei.
finna sjálfan mig. Já, vel gert. Wow.
Sorry, ég sagði skrifa. Miðlætis.
Já, vel gert Sandra. Þetta er best. Já, bara restart game. Og príleik. A ver qué está atrás, ¿no? Yes.
Hei. Já. Já, ég er búin að vera að vinna svona glimmerverki. Það er mér ekkert á óvart. Ég finn glimmerverki með allt. Nei, það er bara þú veist í brjósta sko. Nei, það er flott að glimmer alls. Ég er líka bara ekki á bílunum. Hvað er fyrir gömul? Þetta. Þið fáið að velja. Við ætlum að fá Tails. Svikari. Hún byrjar. Ég er eftir að kasta. Eftir að byrja að kasta það. Við tökum 6 núna.
Ég veit ekki. 33 sekúndur bara áðan þessu. Nei. Skipta þér út. Og hún ekki sjálf. Svo segir þér. Þetta leikur við. Já, takk.
Já, vel gert. Vel gert.
Það er allt í fyrir. Þú ert svo solid, það er rosa. Þú getur ekki byrjað þarna á enda. Æ, það er ekki sigur. Það er alveg sigur. Eva,
læsti bara í röð. Wow, cámara de sabor. Sem
Það er ekki að það er svo. Þú vantar þig. Já, já. Koma svo, klára þetta. Kemur. Vel gert. Fínar. Já, vel gert. Já. Sprengja. Kemur óheppin. I believe in you. I believe in you. Endur til þeirra. Já, já, glæsilegt. Alla. Við erum bara í næsta annað. Já. Svona, einhverju svona. Klára þetta. Þetta fucking grínast. Kemur. Yeah. You can do it. Ó, ég sá þetta í fyrr. Koma svo. Nei, þetta er sko. Tíma, takk þetta. Þetta er ótrúlega. Kemur, heitar, dagmaður. Þetta er bra, þetta er pressu. Húa, loksins maður, shit, sko. Ó, takk fyrir ekki. Vá. Sorry, hvað það var leiði langt skrif maður. Við erum að setja núna. Ég.
Hvað á ég að gera? Fólki bara klátt.
Og hvernig er bjórinn? Já, hún er bjórinn. Nefnum það. Mér alveg saman, bara hvað er til það? Við ætlum að... Ég vildi hafa hann sem skrifa þetta. Ættusun. Ég er stundum og þá. Ekki í dag. Tails. Við áttum að byrja að leka. Tails. Já. Byrjaði að kosta 6 bílur. Ekki gleymi það. Já, það kom alltaf. Hún mikið það.
Og það er að Hugrún sem skrifar. Sviði er að Björnsteinar og Hörður á móti Árna, Ágústi og Þórðari. Það er að Viktor sem skrifar. Bjarni 11 er að Vítor og Hanni Birgis á móti Garðari og Arnari. Og það er að Rúnar Freyr sem skrifar. Bjarni 13 er að Guðmundur og Arnbókar á móti Patrik Baldur. Og það er Guðjón Magna sem skrifar. Og Bjarni 18, Karl Helgi og Kristján á móti Ása og Stefáni Alla. Og það er Ágúst Leins sem skrifar. Sorry. Nei, hættu nú. Hvað setja? Nei. Var unginn alveg allan daginn? Ég er vel gert. Jag har jobbat för Já, allan daginn.
frá Akranesi.
Rosa gott. Ha, nästa den ja. Gå till den. Ja, verkligen. Ja. Nej.
16 ára. Já, já. 60, það var einn. Já, 60. Já, vel gert. Sorry. Úff.
gaman. Já, vel gert. Nei. Ég er það nátt. Habis dipacar. Nej, det var bara. One more time.
Þetta frekar. Þessi veitir mig. Og þetta líka. Þetta er 14. Já, 11. Svo það er. Þér. Það er best. Það er ekkert annað í boði þarna. Nei. Ég sagði ekkert annað í boði. Sorry. Það er ekki bakið. Hvað er að frétta? Það er ekki uppið. Þú kláraði bara að skapa 1000 áður, en samtölu. Jesús minn, almáttugur. Þetta er ótrúlegt. Já. Mér finnst þetta reið, sjáðu ekki mér inni. Yes! Já, aftan er góð. Þetta er bara fyndið. Þetta er alveg sorglegt.
Þú kláraði þetta. Nei. Það er doppelt. Ja, þú mátt taka doppelt út á þessu. Það er þetta. Nei. Þetta er verið að setja. Ok. Aðeins. Nei, það er alveg ekki bara þetta. Það er það lengsti leikur sem við skrifað, sko. Nei, þetta var nálægt en ekki. Ég hef ekki trúið. Brea, leir. You can do it. Do it. Já, nákvæmlega. Það geta klarað þetta. Þetta er bara, þetta er fyndið. Ef við klárum þetta í klála, það er eitthvað leikur í viðbót. Við tekið þetta. Nei. Jæja, tífurlega fyrir það sem kláraði þetta. Allir er bara hendur til búna og þetta er svengt og allt bara. Já. Skal vera með í huga líka og allt. Oh my god. Það voru svo falleg. Nei. Þetta er svo matspil. Gengi svona. Ekki allur. Bara nefnast. Já! Gleð og hamingju. Er ekkert búlaðis eða eitthvað? Shit, þetta var ógeð, þetta var sorglega. Þetta er 99 pílur. Þetta er lengsti leikur sem við æfum. 99 pílur. 99 pílur. Það þarf að fara í þetta. Já. Lappa niður á þenn.
Er einhver tími í það? Já, það er fyrir 2. Shit, þetta var bara Þetta verður eftirminnilegasti leikur. Það var ekki fatið í rassinum. Það var ekki rassinum.
Sigrid. Easy continue today? Oh, okay, so you're standing in. Yeah, because this is the Municipal Association. So I'm just. Oh yeah, that's what it was. Where you get off? Yeah, right. Well, I've had a few couple of beers this afternoon, so that but no, I won't be getting just one or two. Let me just see you. You take care.
101, hvað er? Nei, ég er bara að spila. Nei, eftir 5 mínútur. Heima. Hann var að vinna í morgun. Hann var að vinna. Gústi, Sigari. Hvað? Þú ættir að skrifa leikinn á það. Það er þetta mistökja á honum. Það er 10 svo að segja. Já, hérna, ættu síðan. Þykja það. Já.
sniðugt, sko. Mókaran. Ég er líka ekki kokkur, sko, ég enda bara mat. Þú ert bara grillaði. Í alvöru. Ertu með eitthvað? Mikið betur að kasta þetta. Þetta er hinum meginn. Ekki bara að því að við erum vön að vera henni með þetta. Vönur á þessu. Já, steikkur. Ég er 6, sko. Já, örugglega það. Það er vangið. Það er eitt mann. Sóley eða Sóley?
Tuffu, þetta síðast. Þessu á borði. Það er vel aðeins að skrifa. Ég skal skrifa ykkur fyrir að skrifa. Það heitir Ásmundur Haraldsson. Ég að fara í náttúrulega. Við gerum okkur besta. Ég var bara óvinni hérna við. Já. Hún er grindags.
Var í 6? Það voru 6. Já, ég er með henni. Já. Eða, sér það?
En inn í 2.
Nei. Þetta er svona gert.
Ég lærði í Þýskalandi og það var á sviðið aðan og þá var það stefnir ég veit ekki að það sá þig og svo við skor ekki Nej. Ég fæði að skrifa hér. Ekki kami. Hann fixar borða. Viltu frekar hafa hann? Finnst þér þægilega? Já, ekki borða. Okay. So you travel what? Camel and me? Are you saying? No, I'm just asking. Is he already drunk? Is he already drunk? No.
Don't have a partner, no? You can take them all by yourself. Skal taka myndagrindingu saman? Nei. Það bara tveimur saman, í tíminni. Bara tveimur. Þið spila á það saman? Það er aldrei ekki myndagrindingu. Hvað sér þau? Aldrei þetta ekki svona myndið af þessu saman? Nei. Alls ekki Grindavíkurbúning, þannig að... Það þýðir að ekki betur mynda eftir. Ekki betur mynda eftir. Kannski betur. Jæja. Skrif ekki meira en ellur. Þú spila svona. Ákvæmlega svona. Heyrðu, hvað segir þið með heads or tails? Heads. Heads. Það er tails þá, eða? Ég held það. Það kemur sem stjórn. Það er tails. Þá er við byrjað. Já. Byrjað.
leikur, nei, leggur. Ja, 5G, sorry. Einhvern dag. Og 7.
Game
one shot. Get a match. Cheers, mate.
Bo ze względu na to, że nie wszystkie gry mają buffer.
Completa vai mexer na pele, né? Może tamte jakieś życie zagrało. Halló. Jæja, þá er tíminn lokið og einmenning tekur við. Við þurfum að skipta einmenningnum í tvennt hjá körlum og konum og það eru 10 leikir sem fara í gang hjá körlunum og 4 hjá konum. Og eftir þurfum við að skrifa núna í fyrstu umferð þá hafið alveg fínan tíma til þess að hitta ykkur upp á því ykkar leikur getur. Ég skal lesa við erum með kaupaskrif hjá Kristborgi og Oddi. Það er brýnt í honum, en þið að gera góður fyrir spæl. Eða var það mér? Ég pantaði aftur. Og á spjaldi, þá byrjum við hjá kaupunum. Á spjaldi 1, Stefán Atli Ragnarsson, Garðar Gísli Þórisson, skrifari er Hörður Þór Guðmundsson. Spjaldi 3, Kristinn Arnar Sigurðsson á móti Guðmundi Val Sigurðsson. Skrifari þar er Eiríkur Már Reynsson. Spjaldi 4, Brynjar Bergþórsson á móti Balsvein Frey. Og það er Þórhallur Viðars sem skrifar það. Spjaldi 6, Gunnar Sigurðsson á móti Guðjóni Magnússyni. Og það er Árni Ágúst sem skrifar það. Spjaldi 8, Viðar Valdimarsson og Hólmar Árnason og Bjarni Valsson skrifar það. Er það við sem skrifa það? Já. Á spjaldi 1, það skrifar Runólfur. Spjaldi 3, skrifar Ásgrímur. Spjaldi 4, skrifar Sigþór. Spjaldi 6, skrifar Haraldur Birgis. Spjaldi 8, Sigurður H. Jónsson. Spjald 9 er það ég. Spjald 24 er það Kartaki Kalli. Spjald 11 Patrik Róði og spjald 13 Bjarki Björgús og spjald 18 er Gunnar Hafsteinn Ólafsson. Á borði 9 er það Björn Steinar og Stefán Bjarki. Spjaldi 27 upp á sviði er Lúkas og Ívar Ragnar. Spjald 11 er það Siggi Alla og Sverrir Þór. Spjald 13 Friðrik Gunnarsson og Ólafur C.H. Og spjald 18 er það Baldvin Þór og Alexander Veigar. Þetta er sem fyrri helmingurinn. Seinni helmingurinn hefst þeir sem að tapa sínu leikjum skrifa á því spjaldi sem þið voru að spila og í kjölfarið hefst á seinni hlutin sem er á spjaldi 1 er það Ágúst Bernhardsson og Garðar, spjaldi 3 Pétur Rúðvík og Kristján Sig, spjaldi 4 Gylfi og Atli Már, spjaldi 6 Kamil og Atli Kolbeinn, spjaldi 8 Guðmundur, Káver og Viktor, spjaldi 9 Barði og Halldór, spjaldi 24 Alex Máni og Rúnar Freyr, spjaldi 11 Gunnar Dýr og Bjarni, spjaldi 13 Árni Ágúst og Þórhallur og spjaldi 18 Eiríkur Már og Hörður Þór.
Ef að ykkar nafn ekki lesið upp, þá þýðir það að þið hafið sýtaðar áfram og allir brakkirinn með skoðanina. Við spilum besta 7, það var að vinna 4. Það kastað upp á annars áðan, betur í að fyrsta legg, þetta setið, og búinlega í 8. Beint útlátur. Hjá konunum, þá það svo að á spjaldi 15 Svana og Harpa og Sólveig skrifar, spjaldi 16 Sóley og Sísi og Egil og Rós skrifar, spjaldi 17 Peta og Sara og Arnarud skrifar og spjaldi 19 Árnís og Birna og Rísmi Herborg skrifar.
Nú komum við. Hvernig er þessi? Er hún það? Ég veit ekki. Það er cointoss bara. Ég veit ekki. Matti. Anna. Já, ég var líka svona að það myndi ekki svara okkur. Nei, nákvæmlega. Ég segi bara þetta svo langt. Ég? Fullt af bröndum. Það var ekki búin á þann, það var bara að ég... Nei, það var bara að taka 6. No problem, thank you very much. No problem. It's okay. You can always ask. It's fine. You can always ask and I can always check it. It is. Yeah, it is. It's probably because the board is being rotated.
Einn fyrir mig. Og þetta líka. Vá, þú klarar það, ég tók ekki eftir, vel gert. Það var bara vaknaður. Já.
3. Miklu auðveldur að gera þetta þannig í miðjunni, sko.
ótrúlega. Takk svo leiðis. Takk.
sí, sí. Úja, aftur. Ég sé þetta. Oh no.
söguna á slöfum. Já, það eru öðru sér. Það eru nýjar. Þetta er Hver á að velja þig? Efri er hérna að velja. Þú þarf að velja. Það var bara sagt á það. Þetta er ekki að blaða. Eitthvað fyrirnefndu vel. Já.
Það að kynast þessu spjaldi.
again.